Paimon's trying to remember. What else did we put on our shopping list? Oh, what a mouth-watering smell. Paimon would know the aroma of biryani anywhere. Let's go get some. We can still add it to the list. Well, if it isn't the Traveler and Paimon. Wasn't expecting to see you here. Hello there. Oh, it's been quite a while. So you two are still hanging out together. Dia, didn't you say last time that you were gonna head back to the desert? I said I was going to resign from being her bodyguard, not that our friendship was over. We're still the best of friends. The Homayanis also still post jobs from time to time. Their pay is always generous, so me and the other mercs never pass them up. I told Dia to just stay at our place when she took one of those jobs a few days ago. My parents were delighted. They even said that it always felt like we were missing someone whenever Dia wasn't around. That sounds like something they would say, all right. They're always so welcoming. Anyway, the job is already taken care of, so I was gonna head back to the brigade as soon as I finished a little shopping. But the master kept insisting, and I ended up staying for another day. You can stay for as many days as you want, Dia. Father hasn't even gotten around to treating you to his best dishes yet. You know I'm not the kind of person to stay put in one place like that, my lady. Don't worry, though. There'll always be next time. What? She said they'll treat you to the best dishes! Paimon can't believe you can still refuse that! But wait. Didn't you say last time that you would take me on a trip to the desert? Why don't you just take me with you today, when you leave? There are so many places I still haven't visited yet. I'm sorry, my lady, but no can do. There's still a few things I need to take care of back at the brigade. Besides, the desert hasn't exactly been the most peaceful place lately. Oh, come on. Not this again. That's also what you said last time and the time before that. I know, I'm sorry. Just give me some more time, and I promise I'll plan the best trip ever for you. All right, fine. To be perfectly honest, it's not that I wanted to go, it's more like I feel like something is off about you lately. Ever since you first set foot on the estate a few days ago, you've been acting anxious and even paranoid. Have you been delaying our trip because you've run into some kind of trouble? Nah, are you kidding? You're worrying too much. Would you swear on that? Friends shouldn't lie to each other, you know. I wouldn't pry any further if you're willing to swear on what you just said. But if something really is bothering you, then just tell me. You know I'll help you however I can. Oh, looks like Junior's was onto something. You're too perceptive, my lady. Seems I can't hide anything from you.
I just thought that nothing good could come out of telling you about the messy happenings of mercenaries. Knowing too much only leads to more trouble. Mercenary life is a dog-eat-dog world where Mora reigns supreme. Everything operates on a completely different set of rules. That doesn't change anything about what I just said, though. We're still friends, and I can only support you if I understand what's bothering you. My lady, you're not gonna stop until you drag it out of me, are ya? All right, I'll share what I know. Let's go somewhere else first. This isn't exactly the best place for a discussion. Okay, let's talk here. Just try not to draw any extra attention. As you may already know, the Eremites have both a lot of mercenaries and a complex organizational structure. Many mercs are no different than me, just going around looking for jobs to earn some mora. My brigade is called the Blazing Beasts. We're not a large group, but every member is loyal and brave. However, not all Eremite brigades are like mine. Some are willing to cross all kinds of lines for the sake of mora. The most notorious is a faction known as Deshret's Relics. Deshret's Relics? Judging from the name, they must really look up to... Yep, you got it. I've heard that you've already crossed paths with Ain al-Akmar. They're one of the groups under the Relic's banner. Oh, you mean the group that tried to sell us the Divine Knowledge Capsule? Yeah, they weren't friendly at all. Deshret's Relics is composed of many smaller brigades like Ain al-Akmar. The Relic's headquarters issues orders to all brigades under his control. On any other day, I would want nothing to do with them. Unfortunately, though, the brigade that's stirring up trouble now is none other than Dakan al-Akmar. Dakan? I think it means beard or something. Believe me, it's a really stupid name. I found it insufferable for years. Anyway, the real issue is that Dakan al-Akmar is led by my father, Kusela. Say what now? I think I'm starting to understand your anxiety now. But what did they do? I won't go into details, my lady, but they've been involved in a lot of violent incidents. We're talking hundreds. Hundreds? Yep. The scenes tend to be quite gruesome, too. They strip the victims of all their valuables before murdering them. Not only have they targeted merchant caravans and ordinary citizens, but other mercenary brigades as well. That's beyond terrible. They won't even spare their own kind. I don't know how Deshret's Relic sees it. All I do know is that Dakan al-Akmar has become more and more aggressive over the last few years. If I don't do something about them, then even my brigade or the people of Aru village could become their next target.
just wish I knew what's driven him to do this. Yeah. How can your father do such terrible things? I don't know. People change. He's always been pretty pathetic. But at least in the past, there were still a few lines that he wouldn't cross. That's setting the bar pretty low. I mean, if he was even remotely decent, then why would I have to leave the brigade and cut all ties with him? He was loud and foolish, with no real sense of purpose. Instead of doing anything useful, he spent most of his time drinking and chasing after women. Of course, the other brigade members were just like him. Their ruckus would go on night after night. Sounds like a nightmare. What about your mother? Did she ever step in to stop them? Unfortunately, I never knew my mother. I'm sorry, Dia. I didn't know. It's all right, my lady. That's pretty common in mercenary circles. Didn't I mention that my father was chasing after women? I was the result of one of those encounters with some random person. He told me that he wasn't sure who my mother was. And in any case, she never came to see me. He'd say, "You'll be fine as long as you remember to stick with Dad." But even then, he left most of the parenting to the brigade. The one thing I do remember is that he used to tell me stories. But the problem was that he had terrible taste. He only knew a few stories, and even those tended to be pretty stale. They were tales of desert warriors defeating dragons in the forest, or stories of mercenaries rescuing princesses from rebel armies. Sounds like your typical fairy tales. More or less, yeah. They were interesting maybe the first or second time around, but after about 20 repeats, they started to get a little dull. He seemed to think those stories were the best things ever, though. He was so into them that he'd call the whole brigade over and make them perform the whole thing as a play. Even the toys he gave me would all be story props. I'd get helmets, shields, and toy swords. It was only much later when I realized that the shows were more for him than they ever were for me. What an interesting guy. Yeah, I've always found him pretty childish, but that was something I could just shrug off. I had no reason to despise him. Until I grew up and learned the true face of Deshret's relics for myself. Looting, blackmail, violence, and fraud. They not only accepted such heinous acts, they would even openly boast about them. No one in the brigade was any kind of hero. Instead, my father and his cronies were more like the bad guys that needed to be taken down. Did they really think that as long as they didn't do any of that stuff right in front of me, I would never know?
I think I can understand your feelings. The difference between perception and reality must have hit hard. Yeah, but don't worry, my lady. It's all water under the bridge to me now. I had a huge argument with my father and left that place behind for good. I'm not investigating them due to any bitter feelings I still have towards my father. I just want to protect those that are close to me. Yeah, I told the boys to gather as much information as they could. Most of the reports concern violent incidents, but there's also some talk of smuggling. I see. But isn't this investigation incredibly dangerous? It is, but every mercenary lives life on the edge. It's a lifestyle that I enjoy. That may be true, but it'll be impossible for those who care about you not to worry. Well, now you get why I didn't want to share any of this with you. What should we do? They both have valid concerns. Huh? But there's no need for you to get caught up in this mess, too. Well, he's super tough, so if he went into the desert with you, then Paimon bets the problem will be solved in no time. I'm inclined to agree. I'd feel a lot more at ease if you took him along to help. I'll wait for news from you in the city until then. Please, stay safe. I'm honored that you care so much for me, my lady. All right, then let's get moving. Our first stop will be Caravan Rebot, where we can catch up a bit with my fellow mercs. Might be able to see Nilu perform again. Hey, Dia, you're back. Are these two friends of yours? Oh, so you've already become like one of us then? Well, that's good to know. Anyway, since we've got a newcomer, let me fill you in on what the Khan al-Ahmar's been up to lately. They've become extremely aggressive. Apparently, even their own now have become acceptable targets. They even attack other relics brigades, just the same as any other mercenary brigade. Even the most ferocious beasts still protect their own. It sounds like they've thrown that straight to the wind. That's right. Once they've collected enough loot off the other mercenaries, they sell it off to a different brigade, or turn to merchants on the black market. A portion of their profits is immediately exchanged for more food and weaponry to be used in their next violent operation. That's terrible! Yeah, and it really makes you wonder why they're so desperate for Mora. A few days ago, Isham and I trailed them for a while, and even disguised ourselves as merchants to conduct trade with them. We were able to learn a few things from the exchange.
Rather than saying they're out to plunder and hoard Mora, it'd probably be more accurate to say that they're experiencing an internal power struggle. Wait, a power struggle? You heard me right. The vast majority of their victims are mercenaries from the other brigades of Deshret's relics. If their only goal was Mora, they could have gone after anybody. The targeted nature of their attacks points to a power struggle between the different brigades within the relics. That's the only plausible explanation we have. Unfortunately, we weren't able to find out anything more specific. It seems they're also trying to keep things under wraps. Oh, one last thing we discovered was that over the past few years, as Dakan al-Ahmar became more and more active, Deshret's relics as a whole became a lot weaker. It sounds mighty strange to me too. Harun, you can leave the rest of the investigation to us. Gotta say though, I didn't expect you to go on a whole undercover mission during the few days I was gone. Sounds like you were really putting your necks on the line, no? Nah, it was nothing. We're just as concerned about the situation as you are. The Khan al-Ahmar is your father's crew after all. What he said. Besides, Dia, haven't you done more dangerous things than all of us combined? What we did is nothing compared to your experiences. Yeah. And while they went to talk with Dakan al-Ahmar, I took a look at the last camp they attacked. Any survivors of the attack were already long gone. There was nothing of value left in the camp. Ah, Hisham and Khalaf. You're here too. We rushed over as soon as we saw you come into Caravan Ribat. Although this new friend of yours looks a little green behind the ears, I'm sensing a special vibe from him. Now that we know you'll have a capable partner with you, we can also rest easy. Hey, what about Paimon? Feel anything special? Oh, you're also planning to tag along with them? Of course! Paimon is the traveler's most important guide. Wherever he goes, Paimon will follow. Oh. In that case, then you'd better take care of her too, Dia. Don't underestimate Paimon! Don't worry about her. She may look tiny and helpless, but she's been through just as many battles as the traveler here. Even if she had only survived on sheer luck, then that alone would still make her quite formidable. I had no idea. I guess I shouldn't judge by appearances. Oh, one other thing, Dia. When you're free, why don't you update the deputy about your upcoming schedule? We held another recruitment event a few days ago, but everyone only came to see the Flame Main. You weren't around at the time, so people were pretty disappointed to only find our crew of rough, unkempt guys. The deputy put a lot of effort into the event, but it was basically for nothing. Only a few people chose to stay, and that really got to him. Sorry to hear that. I'll be sure to bring him some great liquor next time. I left in a hurry and I couldn't make it back in time for the event.
Gotta admit, I can understand their disappointment, though. You're our brigade's main selling point, after all. Now, if only the deputy could figure out a way to bring a few more smoking hot members into our ranks. Keep dreaming. Remember the last time I invited a couple gals into the brigade? You all just froze up with your mouths gaping like a bunch of scarecrows. The awkward silence and weird expressions left quite the impression on them. They were originally interested in joining us, but after that, they both told me they were too uncomfortable to stick around. Hey, didn't we agree to never bring that up again? Huh? Wait, are you serious? Why have I never heard about this? I don't think you were part of the brigade yet. Are you kidding me? I missed a once-in-a-lifetime moment like that and you weren't even gonna tell me? All right. We can tell you about it later. Now's not the time. Hey, don't you try to change the subject. You and Hisham get your butts over here and tell me everything right now. Are they always like this? More or less. There aren't many rules or graces when it comes to mercenaries. We're used to just speaking our minds. If someone starts getting under your skin, you just yell right back at them. And if that doesn't put an end to it, then you just challenge them to a fight. But we also don't tend to take many things too seriously. Being direct and getting it all out of your system as soon as things come up is better than keeping everything bottled up, never talking about it. That's also why I never spare their feelings when I talk to them. If I want to laugh, I'll laugh. If I'm angry, then I'll unload on them. It's hard to stop once you get used to it. Though, I can never do that when I'm with the Homayanis. Hey, knuckleheads! Can you at least tell me the rest of the intel before you go back to your bickering? Yeah, you hear her, Holof? Told you we gotta focus on the investigation first. I drew up a map. Right here is the spot. There you'll find the merchant caravan responsible for getting rid of Khan al-Akhmar's looted goods. All you gotta do is wait and ambush them in the evening. They'll have no idea what hit them. Perfect. Thanks for that. Be sure to pass my regards to everyone else in the brigade as well. Will do. You stay safe, Dia. This should be the place. Let's find a spot to hide and bide our time. It's gonna come down to a fight one way or another, so let's all be careful. No need to worry. He knows his way around a fight. I'm not worried about that. What I meant is that we probably shouldn't go too hard on the enemy. After all, we still need to get information out of them. Ah, here they come. You ready? Let's not give them a chance to react and end this quickly. Stabilize!
Let's get it on! There is no escape! Flicker. You're the Flame Mane. Good. That saves me an introduction. All right, time for a little talk. Are you buddies with Dakana Lakmar now? Tell me, what are they after? You know the code of being a mercenary just like everyone else. The first rule is to never divulge key information about our employer. What makes you think I'd talk? That might have worked on an amateur, but I know you're just looking to protect your reputation. Think about it, though. What's your reputation worth if you won't have the other tools you need to succeed in this line of work? Tools like, I don't know, your limbs or eyes? You've got 5 seconds. You might want to think twice about how much your employer's information is worth to you. Whoa! I'm not joking around. We can do this the easy way or the painful way. 2 seconds! I'll save you the trouble. Huh? Are you crazy? He tried to bite off his own tongue. Quick, search the area for any first aid supplies. I definitely didn't expect him to go that far. Thankfully, the wound wasn't too deep, and he just passed out from the pain. But why would he be so extreme? I just wanted to test his mettle. You can get a lot of mercenaries to talk just by threatening them. I didn't expect him to be willing to go through so much pain just to deny us some intel. Well, he's out cold for now. We could wait for him to wake up, but maybe it's not a good idea to interrogate him any further. What should we do? Yeah, don't worry about it. It'll be a waste of time to interrogate him again after that. He might just hurt himself again if we start asking. There are lots of goods around here. Let's search the area. Maybe we'll be able to find something. I'm really sorry. We found a piece of paper with a bunch of names on it. Maybe it's a record of something. Let me take a look. If this really is a merchant caravan, they should have a record of their transactions. Yep. I see an entry for Dakana Lakmar right here. Kusela, Idrisi, Bashar, and Takriti. All familiar names. Dakana Lakmar has been trading for a hefty supply of food, weapons, and medicine. It seems that in the past, they used to receive some canned knowledge as well. This caravan is just one link in their logistics chain. Once in the rainforest, the caravan will exchange the looted goods for Mora, and the funds will then be passed to a specific person.
That person will then pack the caravan full of necessary goods, which will then be brought right back to Dakan al-Akmar. Wait, why is there no Mora value recorded for the final transaction? No value? Yeah, every transaction before the last one was marked with an exact amount of Mora, but the final one, where they paid for everything to be brought back to the desert, was simply marked as delivered. Perhaps. But they couldn't have known how much they would make off selling the loot. Do they not care about profit margins at all? Anyway, the next part's the records of the goods themselves. There are a lot of entries. Everything was probably sourced from the rainforest. Huh? What's wrong? Shazamon Homayani? Homayani? You mean Dunyarzad's family? Could it just be another family with the same last name? I'd be surprised to find someone with the exact same first and last name. Shazamon Homayani is Dunyarzad's father, and the head of the Homayani family. Just what the heck is going on here? I'm sorry, you're right. I'll consider what we found and not jump to conclusions just yet. But what this piece of paper confirms is that the Homayani family has been providing goods to Dakan al-Akmar. What if the Homayanis have been kept in the dark and don't know they've been trading with Dakan al-Akmar? That's a possibility, but if that was the case, why is this caravan specifically named Shazamon as their person of contact? They could have just as easily bought goods such as food and medicine directly from Caravan Ribat or Port Ormos. Yeah, funding violence and looting. The brigade gets the goods, and he is paid the proceeds from the sale of the loot. But why would he do something like this? It's not like the Homayanis are in need of money. I honestly have no idea. I've been to their estate many times, and I've never noticed anything suspicious. The only potentially large expenditure I could think of would be the treatment costs for Dunyarzad's Elazar. Maybe they borrowed a lot of Mora in the past? But that's still just a speculation. I don't think the Master would stoop so low to make Mora. You're probably right. I know my lady's personality, and she wouldn't deliberately keep something like this from us. But what should we do now? All we found is just another mystery. If you ask me, we already have no choice but to confront her about this. I'm not worried. It's too early to make a verdict yet. I still have faith in the Homayanis. Let's go find my lady again. We'll tell her everything and see if she's willing to lend us. If we're lucky, we can not only figure out the mystery of this paper, but also follow the trail of breadcrumbs to the people responsible at Dakan al-Akmar. Dia, are you sure this is the best decision? What if instead of getting the help we need, we just end up revealing everything we've discovered to the enemy?
I've considered that possibility. But even still, I want to tell her what we found. I think I owe her that much. True friendship is built on trust. She showed genuine concern for me when we first brought up the topic. I can't repay her kindness with doubt and suspicion. That's not how I deal with people. You're right. Paimon wants to trust Dunyarzad too. Yeah. Let's pay another visit to Sumeru City. We're back, my lady. Oh, you're back a lot sooner than I expected. You mustn't have run into any trouble then. Well, how did it go? What did you come up with? Actually, we're still investigating. It's just that we've discovered something strange. I see. The clues you found have led you back here, in the city? Something like that. Yeah. You all look a little dispirited. Whatever you found must not have been very encouraging after all. Why don't you discuss it with me? Maybe I'll be able to say something to cheer you up? It's okay, my lady. It's not so much about me being upset with my father or anything like that. How should I put this? So something is wrong. Even the Traveler and Paimon have been uncharacteristically quiet. On any other day, Paimon would have already waved to me with a smile and shouted, "Dunyarzad, we're back!" So tell me, what happened? Well? My lady, please prepare yourself for what we're going to tell you next. It concerns the Master. The Master? You mean my father? Okay, I understand. Don't worry about me. I'll listen as attentively as I can. My father has been supplying goods to Dakan al-Akmar? Yeah, it makes as little sense to us as it does to you. I've never doubted the Master's integrity, so I'm having a real hard time rationalizing how he could ever support an infamous brigade like them. Maybe he's not actually aware of the full story and just stumbled into the deal by accident. I can't help but agree with the Traveler. Huh? You mean you feel the same way, Dunyarzad? Thank you for sharing all this information with me. Since you've told me everything you know, I should also tell you about some doubts that I've been harboring for quite a while. In the past, I thought that my father hired a bodyguard for me so that I wouldn't run away and get lost. However, there are plenty of capable mercenaries in the Corps of 30. Why did my father go out of his way to hire Dia? About that. Well, the Homayanis really needed bodyguards, so they reached out to the Blazing Beasts.
Later, the master told me that I was one of the best mercenaries he'd ever seen, and that I should stick around to become one of his bodyguards. He offered me a pile of mora, so I just signed on. Well, but that didn't really answer my question. Just think about it. Why did my father specifically reach out to the Blazing Beasts? Maybe the Corps of 30 just didn't have anyone available, or maybe someone recommended us. I've never given it too much thought. I think I get what you're saying. You think none of this was a coincidence. Precisely. At first glance, nothing seems strange or out of place. But there are many parts of the story that don't actually make any sense. If my father had always been in contact with the Khan al-Akmar, then it would make sense for him to bring Dia into our house. You mean the goal all along was to get Dia to be your bodyguard? No, that's too much of a stretch. I cut all ties with my father a long time ago. He has no control over my life anymore. But that still doesn't rule out the possibility that your father has still been trying to influence your life without you knowing. So, the Master was not likely an innocent victim in all of this? Sorry we put all this on you so suddenly, Dunyarzad. It's okay, Paimon. I should actually be thanking you. Regardless of his reasons, if my father has truly been funding a violent group of mercenaries, then it's my duty to bring him back to reason. But is that really the right thing to do? My father has committed many atrocities and deserves all the punishment that he has coming to him. I have zero sympathy for him. You may call me an ungrateful child, but my feelings will remain the same. However, the Homayani family has treated me with nothing but generosity and kindness. If we decide to investigate this further, we could end up implicating the entire Homayani family. I would be biting the hand that's fed me over all these years. Dia. It's all right, Dia. If anyone were to ask, you could always just say that I'm the one who instructed you to get to the bottom of this. You don't have to do that, my lady. I'm not conflicted because I'm afraid of taking responsibility. Besides, you're the one we should all be worried about right now. Hey, it's still too early to give up hope. What was that thing about friendship again? Right, yeah, trust! You said that yourself, Dia. Besides, there's no point on getting all riled up before we've confirmed all the facts. Thank you, everyone. That makes a lot of sense. I guess I should always remember the trust that I've placed in people. In which case, my lady, could you ask the Master to come out and have a chat with us? Sure thing. I also hope he'll be able to give us a logical explanation. Let's meet at the usual place then. Usual place? Ah, right.
Thank you for coming, sir. Please allow me to introduce these two. This is the Traveler, and next to him is his travel companion, Paimon. Ah, yes, my daughter has mentioned them from time to time. It's a privilege to finally meet them in person. But we may skip all the pleasantries for now. What is the important matter you wish to discuss with me today? Well, we wanted to bring this transaction record to your attention. There's something on this record that we're all pretty curious about. So, that's what you found. Huh. Seems like I can't keep everything from you much longer. If you wouldn't mind, we'd like an explanation. Well, it's a long and difficult story. And to be perfectly honest, I'm not sure if I'm doing the right thing. What I do know, though, Dia, is that the truth will bring you no solace. If anything, it will likely cause you a great amount of anguish. Wait, me? Yes, I understand perfectly why you came to see me. And I am touched by your collective commitment to do the right thing. But knowledge always comes at a price. And sometimes, as they say, ignorance is bliss. Your father, Kusela, and I both believed that. Of course, you have the right to seek and learn the truth, but I must warn you. The facts of this matter may reduce everything you've built for yourself into sand, blowing in the wind. If you must proceed, then Kusela's heartfelt efforts will also fade into the wind like a fleeting mirage. His heartfelt efforts? I'm sorry, sir, but I'm not sure I follow. I've made it this far in life without a single drop of my father's support. I have my own ideals and ways of looking at the world, as well as people and causes that I've chosen to cherish and fight for. None of these things have anything to do with him. I came here today to support you as the head of the Homiyani family. No warning will change my stance on that. I understand. Then let me tell you a little story. Our family once needed to take a trip to the desert when Dunyarzad was just a baby. Along the way, we were attacked by bandits. They had superior numbers and quickly overpowered our bodyguards. When all seemed lost, a group of passerby Eremites lent us their support. Those Eremites were Kusela's brigade, Dakan al-Ahmar. Kusela's men told me that the attackers were Eremite mercenaries, just like themselves. I was shocked. Why would Dakan al-Ahmar go so far to save us and not spare the fellow Eremites? Kusela was grinning and walked over to play with baby Dunyarzad. She was startled by his unfamiliar face and nearly started crying. Really? I never knew. He said that he had no particular reason to help us. He just took pity on us because he had a daughter about the same age. We started talking about our children, and I sensed that he was a devoted father. To repay his kindness, I hired his brigade to help out at our estate for a time and offered everyone generous remuneration. So, that's what happened. It was many years before I saw him again. I almost didn't recognize him the next time he came knocking on my door.
The man I knew to be strong and healthy had been reduced to a shell of himself. He couldn't even walk anymore without his cane. So, what happened to him? He was perfectly fine when I left the brigade. I'm not too sure myself. The only thing that didn't change was his cheery disposition. He said there was absolutely nothing to worry about and that he had gotten into a fight. That was all. He then suddenly asked me if Dunyarzad, now that she had grown, would need a bodyguard of her own. At the time, Dunyarzad was going through a particularly severe bout of her Elazar. There was no need for her to have a bodyguard when she could barely leave the house. But he kept coming back to the topic. Come on, it never hurts to be safe. How do you know a bodyguard won't come in handy one day? I was completely lost at first, until he recommended the Blazing Beasts, and in particular, a mercenary named Dia. So he was the one who recommended Dia to you. Indeed. He didn't say it out loud, but it was clear that he saw Deshret's relics as an evil group who would eventually corrupt every member in their ranks. He was already beyond redemption, but he hoped that he would be able to detach his daughter from the vicious world of mercenary life. If Dia could stay in my house and keep working as a bodyguard, then gradually her affinity for the desert would decrease, and she'd be able to leave her previous life behind. And that's why you offered her such generous compensation? Yes, but not just because of that. From the moment that he asked me for that favor, I also began to see Dia as my own daughter. And that's also why I tried to persuade you to stay when you asked for permission to leave. I was willing to spend however much it took. Kusela saved my daughter and I all those years ago in the desert. I could never refuse him entrusting his daughter to me. He was always like that, acting like he's oh so smart and self-righteous. Kusela said that he'd reimburse me for a portion of Dia's fees. I refused to take any mora from him, but he'd always send me funds anyway. Eventually, I just accepted them as a token of his gratitude. And that went on for a while until I received another letter from him a few years ago. The letter contained a request to help him buy food, weapons, medicine, and even explosive materials. Wait! Isn't that around the time that Dekan al-Ahmar started becoming more aggressive? That's right. When I started to hear some nasty rumors, I became wary. I wanted to meet him face to face to discuss things. But by then, he was no longer receptive to my requests to talk. If I had to guess, it's probably because he doesn't want to put Dia at risk. That thought occurred to me as well. I figured that he probably came to me for help because he had nobody else to turn to. After some deliberation, I decided to send him some food and medicine. I turned down all his requests for explosives and weaponry. I am aware that even such a reduced gesture of support could lead to others coming to harm, but I could not simply reject his plea for help. In the end, it probably was the wrong decision. I plugged my ears to the rumors and just chose a solution that made me feel least guilty about myself. If you can, please tell me where he is now.
None of the things he's doing right now make any sense if he's just trying to keep me from getting tangled up in his world. If all he wants to do is steer clear of me, then maybe he shouldn't have brought me into this world in the first place. Oh no. Dia, please don't feel that way. I'm just angry because I can't wrap my head around any of his actions. Another way? I don't know. I knew him, and he was nothing more than a childish brute. I can't understand what's going through his head. But I guess you do have a point. We haven't uncovered the whole truth yet. We still need to figure out his exact actions and reasoning for these last few years. I'll do my best to help. Of course, anything between the two of you would need to be resolved between you and him alone. I don't know Kusela's exact whereabouts. Outside of supplying his brigade with some goods, I tried my best to avoid getting involved any further with him. However, there's a man on the list named Jawed. He used to be a mercenary in the desert and is now a member of the Corps of 30. He's responsible for supplying weapons and liaising with the Dakan al-Akhmar's merchant caravan. I think he should know Kusela's whereabouts. I've heard that he likes to have a few drinks alone and enjoy the cool wind at night outside the tavern. Maybe you'll be able to find him there. Understood. Thank you, sir. Then I guess this is bye for now. I'll stay and be with my father here. To be honest, I'm still a little dazed and haven't finished processing everything quite yet. My father has indeed done something wrong, but if I think about it, I'm also not sure if there was a right way to handle this problem. I feel like our only course of action is to turn everything we know over to the Corps of 30 and let them render judgment. Yes. I am prepared to accept whatever verdict they choose. It's time to face my mistakes. Huh? Who are you guys? I know what you've been up to. Smuggling weapons to violent brigades in the desert while working for the Corps? Pretty bold, if you ask me. Shh! Keep your voice down. How do you know all that? Come with me. We should take this elsewhere. I'll be happy to talk things over once we're somewhere private. This place should do. All right. Back to my question. How did you all know about me? Don't worry about that for now. You know what kind of punishment you'll face once we report you to the Corps, I assume. Wait. There's no need to jump the gun. Let's talk this out. What are your terms? So what's in it for you anyway, Mora? Well, I was a little tight on money at the time, and Kusela took good care of me in the past. I weighed it in my mind, and I couldn't find a reason to turn the opportunity down. I wouldn't only be helping my benefactor, but I could also make some quick Mora. Let me tell you how it is. We're investigating Dakan al-Akhmar, and we're gonna put an end to their operations.
If you provide some help for us, then we might just put in a good word later to reduce the terms of your punishment. Hey, why don't we discuss this a little first? Listen, I made quite a bit of more from my last run. You just give me a number, and I'm sure we can... Shut it. My patience is running out. You should know when a mercenary is after something other than money. All right, sheesh. But you gotta promise you'll put in some nice words for me later. They're always on the move. Here's the spot they were at the last time I made my delivery to the desert. Feel free to go have a look. I'm just telling you, though, it's not on me if they're not there anymore. Sure. And then you can forget about any nice words from us. Hey, come on. Now you're just being unreasonable. Really? And how do I know you're not leading us straight into a trap? Don't forget, you're the one with no bargaining chips. All right, I get it. Why don't you go take a look, and if they're not there anymore, I'll try to figure out something else for y'all. Now that's more like it. Let's move. And as for you, try to stick around the city until we get back. You don't want us to call the folks from the Corps and have them drag you back to the city. Seems like we're in luck. That should be their camp right up ahead. Let's go. We'll finally get to the bottom of this ourselves. I'm here to see Kusela. Tell him to get out here. Dear, why are you here? Shine down! Haven't you all done enough? Oh, so are you also here to stop us? Stay out of this. It's got nothing to do with you. Look alive! Illusion shattered! Take my leave. Ah, she's so strong. Enough fighting. We all know each other, and I don't want to take things too far. Just bring Kusela to me. There's no use hiding him anymore. Did you understand a single word I just said? Or do I need to bash your skull in some more? Shit ชิบหายอะ shit แล้วก็พูดคนเดียวตลอดเวลา พูดคนเดียวมาทั้งไลฟ์โอเคได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมตอนนี้ได้ยินแล้วแหละคืออะไรจริงไอ้เนี้ยคือสตอรี่ค่อนข้างง่วง มันเป็นเส้นตรงเกินอะที่พูด
ที่พูดล่าสุดไอ้ก่อนนั้นจำไม่ได้แล้วพูดอะไรบ้างอันนี้เมื่อกี้บอกว่าเรื่องไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็พลาดเองอะผมไม่ได้เช็ค วันที่ฉันพูดไม่รู้เรื่องเหรออยากโดนอัดหรือว่ายังโดนอัดไม่พอ All right, everyone. Let's all just calm down. โอเคพอแล้วแกนี่แหละใจเย็นกันหน่อย The หัวหน้า boss เขา can't come out and see you ออกมา anymore. พบเธอไม่ได้นะเดีย He died. เขาตายไปนานแล้วเสียไปแล้วจริงๆด้วยทำไม ทำไมรู้สึกสตอรี่ของฟูเบรุมันมีแต่เรื่องแบบไอ้นี่วะเรื่องแบบเศร้าๆวะ What? อะไรนะ Seems like you've been out of the loop for a ดูท่า while. เธอไม่ได้ใส่ใจข่าวของฝั่งนี้เลยพี่นะ At least that's what the old man แต่นั่นก็ wanted. เป็นความปรารถนาก่อนตายของหัวหน้าละ When did he die? Man- What happened to him? เรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเกิดอะไรขึ้นกันแน่ A few years ago, Kusela broke up หลายปี Dakanoa. ก่อนหัวหน้าคุเฟล่าเดินทางไปยังฐานหลักของกลุ่มทายาทเทพราชา พร้อมทั้งสั่งยุบกลุ่มหนวดแห่งอาราอักมา So is that when you guys started acting up? หรือว่าจะเป็นตอนที่พวกนายเริ่มก่อเรื่องวุ่นวายกันเหรอ We would prefer to call it taking revenge. Every last person in Deshret's relics must pay in blood for what they did. พวกเรายินดีจะเรียกมันว่าการแก้แค้นมากกว่าไอ้พวกเทพแห่งเทพราชามันต้องชดเชยด้วยเลือดอันนี้คือสาเหตุการขัดแย้งกันภายในสินะ Let's start from the ไอ้ฉันเป็น beginning. คนเล่าตั้งแต่ต้นก็แล้วกัน Dia, ย่าเธอรู้ไหมว่าหัวหน้าของทายาทเทพราชารักษาระเบียบภายในกันยังไง Overwhelming strength and unquestionable กำลังอาวุธ authority? ที่แข็งแกร่งและอำนาจที่ไม่อนุญาตให้ใครตั้งข้อสงสัย those were a part of it, yes. ก็เป็นอย่างนั้นแหละ Just those on their own. แต่แค่นั้นยังไม่พอ They had another พวกเขายังมีอาวุธอีกอย่างเรียกว่า They called it a person's ประวัติ record. ประวัติคนนะ Regardless of whether they ส joined มา by ชิก their ทา own ยาท will เทพราชา or นั้น coerced. ไม่ว่าจะยินยอม Every เข้าร่วม person เอง in Deshret's หรือว่าถูก were บังคับ forced to ให้ถวาย provide สัตว์ก็ตาม themselves at headquarters. อย่างน้อยทุกคนต่างมีประวัติที่ถูกบันทึกเอาไว้กันครั้งหนึ่ง Whether it be their deepest sin, ประ some วัติอันโสมม unforgivable และ act, ศีลธรรม or the และ most ไม่อาจยกโทษ immoral ให้ exploit. The นอกจาก record นั้นมัน served เป็น both สัญ as ลัก a ษณ์แห่งความ symbol ซื่อ of สัตย์แล้ว loyalty and the perfect material for blackmail. มันยังเป็นเครื่องมือชั้นดีสำหรับการข่มขู่ด้วย เอาไว้แบล็กเมลใช่ไหมอย่าบอกนะคูเฟล่าบอกว่าออกมาไม่ได้ That's อะ precisely it. Every one of ใช่ us have ไม่ว่า a จะเป็นชั้น me, Bashar, ประชา Tikriti, ทิกิ and รี all the boys who หรือ grew ว่า up พี่ with น้อง Dia ที่ร่วม and เติบ ended โต up มาพร้อม joining กับ our เธอ ranks. ไม่ก็พี่น้องที่เข้าร่วมกับพวกเราภายหลังก็ตาม ไม่มีข้อยกเว้นเลย But you, Dia, แต่ว่าดิยา you were never asked to เธอไม่ provide เคย a ถูก record. สั่งให้ไปทำเรื่องแบบนี้ใช่ไหมล่ะ I Uh, never even may- knew this was a ฉันไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้มาก่อนเลย มีคำสั่งแบบนี้ด้วยเหรอ You were probably the only person วัน in ที่ all อยู่ of ในกลุ่ม Deshret's ทายาท relics เทพ who รา didn't ชา know แต่ that. กลับไม่รู้เรื่องนี้เพียงว่าก็คงจะมีแค่เธอคนเดียวแล้วล่ะ Ever Oh, since ก็บ you เรื่องนี้เอา were ไว้ born, Boss had been trying to shield ตั้งแต่ you เธอ from เกิด this มาหัวหน้า organization's ก็เอาแต่ปก sinister ป้องเธอเอาไว้ตลอด motives. ไม่ให้เธอสัมผัสกับกฎที่ล้ำมืดที่สุดในกลุ่มนี้ Not only that, ไม่ใช่ he แค่นั้น also นะ banned all of us from เขายังห้ามไม่ให้พวกเราทุก committing คนทำ nefarious เรื่อง acts. เลวร้าย He อีก said ต่างหาก he'd take care of the dues ทุกครั้ง we had to ที่ pay regularly to ฐานหลักขอ headquarters. ร้องให้จ่ายโมล่าตามเวลา เขามักจะคิดหาวิธีเองเสมอ But in the end, he was just an แต่เขา ordinary ก็แค่ person คน who ธรรม could ดา count คน on. นึงจะไปมีวิธีอะไรได้ He was forced to go to headquarters again and again เพราะเงินที่จ่ายไปมันไม่พอ missed dues and incomplete บันทึก records. ประวัติก็ He'd ส่ง come ไม่ up ทัน with เว all ลา kinds of excuses. มีครั้งหนึ่งเขาไปขอร้อง As a result. ความเห็นใจที่ถึงฐานหลัก หาข้ออ้างต่างๆนานา สุดท้ายก็โดนฟ้องจนน่วม ก็เลยก็นั่นคือตอนที่มาหา We all knew he was พ่อ doing ของ that วิ for ท you. ยาศาสตร์ He wanted to get you เรา out of ต่าง this. รู้ว่า You หัวหน้า know, ทำแบบนี้ไปเพื่อเธอทั้งนั้นน่ะ ไม่ว่ายังไงเขาก็ส่งเธอออกจากที่นี่ให้ได้เขาก็จะส่งเธอออกจากที่นี่ให้ได้ And that's why he became a shell of เพราะ himself. งั้น and เขาก็มีรอยแผล couldn't เต็มตัว แถมยังต้องใช้ไม้เท้าเพราะแบบนี้เหรอ Wait, but ไม่สิ doesn't make มันมี any จุดอธิบาย sense. ที่ I จุด didn't ที่ know อธิบาย about ไม่ได้ any อยู่ of this. ฉันไม่เห็น And รู้ I've เรื่อง never อะไรเลย seen him get injured or ไม่อยากจะ beaten. เคยเห็นเขาบาดเจ็บจากการโดนฟ้อมด้วย Because you were too young at the time. ตอนนั้นเธอยังเด็ก How ข would you นาด ever นั้น tell between wounds from a beating แผลจากการโดน and ฟ้อม from จาก battle? การต่อสู้
แพ้จากการถูกฟ้องหรือแพ้จากการต่อสู้เธอแยกมันออกหรือไง When you left home after that final argument with him, he seemed ตอน to ที่เธอ age กับ like เขา a ทะเลาะกัน decade แล้วจากไปอ overnight. ย่างโมโหนั้น Even his hair went แค่ gray. คืนเดียวเขาก็ดูเล่าแบบแก่ขึ้น10 กว่าปีแล้วขนาดผมงอกยังขึ้นมาให้เห็นเต็มเลย So, even the blazing beasts งั้น were. เพิงผ่านอสุราก็ Yep, ได้ it was all his เขาเป็นคน doing. จัดเตรียมไว้ Had he not arranged them ไม่ to งั้น come เธอ to คง you, จะแห้งตาย you ตั้งแต่ probably would have been reduced ยัง to a เดินไม่ pulp พ้นทะเล before you ทราย ever แล้ว left ล่ะ the desert. A few years ago, Boss said he needed to make another trip to headquarters. ร่างกายของหัวหน้าฟุตโฟมลงไปตั้งแต่เมื่อหลาย We ปี all ก่อน assumed he was going to get เขา beaten บอกว่า again. เขาจะไปที่ฐานหลักพวกเรานึกว่าเขาจะไปโดนฟ้องอีกแล้ว I suggested that he ฉัน hand ก็เลย over บอกว่า the ไม่งั้น leadership หัวหน้า over มอบ me. ตำแหน่งให้ฉันแทนไหม He said there was no แต่ longer เขาบอกว่า any ไม่จำเป็น need, since เพราะ the อีกไม่ Khan นาน al-Ahmar would หนวด soon แห่ง be อัล no อัค more. มาก็จะยุบลงแล้ว His words made no sense to me. ตอนนั้นฉันไม่เข้าใจความหมายของเขา We heard that a แต่ massive ตอนกลาง fire ดึกได้ tore ยิน through มาว่า headquarters ทางฐาน and ลับเกิด raised เพลิงไหม้ขึ้น everyone's และ records to ash. ประวัติถูกเผาจนเกลี้ยงเลยบุกไปคน Everyone ทำลาย gained คน their เดียวเลย freedom that night, ทุกคนได้รับอิสรภาพในคืนนั้น not just from our ranks, but from the other brigades as well. ไม่ใช่แค่กลุ่มของพวกเราเท่านั้นทหารรับจ้างมากมายที่ถูกบีบบังคับก็หนีด้วยเช่นกัน But how could we leave with a clear conscience? All of us who knew exactly what had แต่พวก happened. เรารู้ว่าเบื้องหลังเกิดอะไรขึ้นกันแน่จะให้พวกเราหนีไปอย่างสบายใจได้ยังไงกันล่ะ The boss can't have just died for nothing. Those heartless jerks at headquarters. หัวหน้าจะเสียสละไปอย่างศูนย์เปล่าไม่ได้เด็ดขาดเป็นในพวกเลวจากฐานหลักที่ช่วงชีวิตของเขาไป From that point on, the sole purpose หลัง of จาก the นั้น Khan al-Ahmar หนวดแห่งอัลอัคมาก็กลายเป็นกลุ่มเพื่อการแก้แค้น The big fire that Boss started was เพราะ quite การวาง beyond เพลิงของหัวหน้า everyone's strength. กำลังของฐานหลักก็เลยได้รับความเสียหายพวกเราถึงได้มีโอกาสทำการโจมตีได้พอดีอ๋อ Even though we're outnumbered, แม้ว่ากำลังคนของเราจะไม่เพียงพออยู่ดี through to the very แต่พวกเราก็ end. สาบานว่าจะแก้แค้นให้ถึงที่สุดแต่เหยื่อเคราะห์ร้ายไม่ได้มีแค่ทายาทเทพราชานะ There were people from headquarters who changed คน their บาง names ส่วน and จาก went ฐานหลัก hiding. ปิดบังชื่อนามส Some กุลแล้ว fled to other brigades, and others แล้วไป escaped ซ่อน to อยู่ the ในกลุ่ม rainforest. ทหารรับจ้างอื่น หรือไม่ก็ไปซ่อนอยู่ทางแถบป่าฝนแทน But we won't let แต่ anyone พวกเราไม่มีวัน escape ปล่อย our ให้พวกมัน wrath. หน้าไหน They รอด all ไปสักคนหร pay อก for what they've done. นี่เป็นราคาที่พวกมันต้องจ่าย We've suffered plenty of losses as well. พวกเราอะเสียหายหนักหน่วงเช่นกัน Enormous amount of เพราะอย่างนั้นจึง supplies, ต้องการสนับ food and ต้องการสนับสนุน medicines, ด้านเสบียง weaponry, อาวุธ explosives. รวมถึงหยุกยาในปริมาณมาก All we can do is exchange our loot from ดังนั้นจึง Mora, ได้แต่นำ and ของ then use ที่ that ลื้อ to ค้น get ได้หลัง supplies. จากการต่อสู้ไปแลกเป็นโมล่าและนำไปแลกเป็นทรัพยากรต่ออีกรอบ We forged Boss's handwriting and sent พวกเรา out ลอง many ใช้เส้น letters to สาย his ตั้ง former แต่ตอน friends. ก่อนที่หัวหน้าจะตาย Many people และปลอม were ลาย willing to มือ come to our aid. ส่งจดหมายออกไปหลายฉบับโชคดีที่มีคนไม่น้อยยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือโอ้แสดงว่าพ่อดิย่าเป็นคนดีมากเลยนะ We were also able to attract many ฐาน mercenaries รับ who จ้างมาก shared มาย our ที่มีอุดม goals. การณ์เดียวกันก็ We've เข้าร่วมกับ endured พวกเรา unspeakable พวกเรา pain to กัดฟัน win เอาชนะในฝึก impossible ที่เป็น battles. ไปได้ที่เป็นไปไม่ได้ครั้งแล้วครั้งเล่า Deshret's relics have become weaker and กำลังของ weaker, and now ทายาทเทพราชา we finally have an ค่อยๆ ลดทอนลง opportunity ทีละนิด to directly strike their จนถึงตอนนี้ headquarters. ในที่สุดพวกเราก็มีโอกาสจู่โจมฐานหลักของพวกมันสักที I นี่ don't know what to say anymore. ฉันไม่รู้ว่าควรจะทำไงต่อเนี่ยการใช้ความรุนแรงตอบโต้ความรุนแรงมีแต่จะทำให้เรื่องมันแย่ลงนี่ผู้นายรู้ตัวในความผิดที่ทำลงไปไหมเนี่ยตอบเป็นโลกสวยวะ We do know right from wrong, but we were sinners from the very beginning. Lạc- We do not deserve หลัก the การแบบนี้ freedom พวกเรา that ก็ Boss รู้ดี won ทั้ง for นั้นนะ us with his life. แต่พวกเรายังไงก็เป็นคนบาปหนาอยู่แล้ว ไม่คู่ควรกับอิสระที่หัวหน้าแย่งชิงมาได้หรอก Boss always loved his หัว old-fashioned หน้าเขาน่ะ stories. ชอบนิทานเก่าๆที่ตกรุ่นไปแล้วเป็นพิเศษ Sacrificing yourself to พวก save เรื่อง the เล่า world. เกี่ยวกับฮีโร่การเสียสละตัวเองเพื่อกอบกู้โลก We used to always laugh at him พ for วกเรา it. เอาแต่ขำอยู่ตลอด In the end, แต่ว่า he นะ really went and lived those stories out himself. สุดท้ายเขาก็ทำมันสำเร็จจริง As for me, ฉันไม่เรียกตัวเองว่าฮีโร่หรอกนะ myself a hero. ๆพวกเราตามไปสิ่งมีชีวิตที่สกปรกโสมมที่สุดไม่มีสิทธิ์แบบนั้นหรอก No right to even imagine such an existence. But
Maybe those hero แต่ว่า stories ใน are นิ like ทานก็เป็นแบบนี้ foreshadowing ไม่ใช่หรือ everything ไง that was to come. จิตวิญญาณของตัวเอง The ส่งไป spirit ถึง of the ผู้ที่ hero ได้รับความ touched ช่วย all เหลือ those he had saved. ดังนั้น And more and จึงมี more คนมาก people มาย joined ที่ his ยินดีจะ cause. เข้าร่วม Maybe we were all just acting along with the play in the beginning. บางทีพวกเราอาจจะ As หยอก we acted the หยอก parts ล้อ and recited ขำ the ขันไปเรื่อย lines, we were จน drawn ดำดิ่ง in. ไปกับมันโดยไม่รู้ตัวก็ได้ We want to see the story ไม่ว่า through ยัง to ไง the ก็อยาก end. จะแสดงนิทานเรื่องนี้ให้จบ I'm sorry, Dia. I know you always found โทษ us ทีนะดิย่า insufferable ever since you were young. ตั้งแต่เล็กเธอก็รู้สึกว่านี่เป็นเรื่องขายหน้ามากหรือว่าเรื่องที่ฉันพูดเมื่อกี้นี้เป็นแค่คำเลื่อนลอยก็แล้วกันI'll go with you. พวกเราไปกันเถอะ Huh? Dia? You want to go with them? ก็ช่วย I grew Thôi up đi with quả, these phải đấy. guys, and I know they're not bad people. พวก It's เขา just that อยู่ some เติบโตเป็นเพื่อนฉันตั้ง situations แต่ get เด็ก so bad ฉันรู้ that ว่า it's เขาไม่ใช่ difficult คน to ชั่ว tell ร้าย good อะไร from ถึง evil. แม้ว่าเรื่องจะมาถึงตอนนี้ ดีชั่วจะแยกออกได้ก็ยากดีชั่วจะแยกออกได้ยากแล้วก็ตามทีอะ All I know is that Deshret's แต่ relics ฉันรู้ว่า needs to be ทายาทแห่งเทพ destroyed. ราชาจะต้องพินาศ Furthermore, I want to go see the place for myself. อีกอย่างฉันอยากลองดูหน่อยว่าพ่อยังอยู่ที่นั่นหรือเปล่า I know you don't want to get involved. ถ้าพวก in เธอไม่ this, อยากมีส่วน so เกี่ยวข้องกับ there's เรื่อง no นี้ need for ก็ you to tag along. หยุดแค่นี้เถอะนะ I can do this on my ฉันไป own. คนเดียวก็พอแล้วล่ะไปด้วยดิ ไปด้วยดิ Paimon feels like we don't นั่นเอง even ฉัน get it if we รู้ don't สึก see ว่า it ถ้า from ไม่ the ดูให้ถึง beginning. จนจบคงมีจุดที่เสียดายอีกมากมายเลยล่ะ Thank you. ขอบคุณพวกเธอ We're มาก a นะ lot stronger together with แบบนี้ you. กำลังการต่อสู้ของพวกเราก็แข็งแกร่งขึ้นแล้วล่ะ I bet Boss would lose his mind if he ever knew you'd join us at the very last moment like this. ถ้าหัวหน้าคุณเฟล่ารู้ว่าสุดท้ายเธอมาเข้าร่วมด้วยเนี่ยอยู่ดี ก็คงจะต้องโมโหจนกระทืบเท้าไปมาอย่างเงี้ยเลย Considering all the losses and injuries we sustained, แต่จากสถานการณ์บาดเจ็บตอนนี้ powerful as เรา she คงปฏิเสธกำลังสนับสนุนที่แข็งแกร่งอย่างเธอไปไม่ได้ He can think whatever he wants, เขาจะคิดยังไงก็ช่าง but the fact is, แต่อย่างน้อย I owe him this ฉันก็ไม่ much. อยากติดหนี้บุญคุณเขาต่อไปหรอกนะ โอ้ย กินน้ำแบบโอเคไปที่ไหนอะตรงนี้กัน Clear skies can do nothing to hide. บินยาวๆแล้วครับทีนี้ โอเค ตอนแรกคิดว่าไปวาร์ปจากข้างหน้าตรงนู้นดีกว่าไหมแต่ทางนี้ใกล้กว่า โอ้แล้วพายุทราย มองไม่เห็นอะไรเลยเมื่อกี้ โอเคจะถึงแล้ว อันนี้คือฐานหลักใช่ไหม Is this the entrance? ทางเข้าอยู่นี่เหรอ Didn't run into much trouble on the way ดู here. ถ้าจะราบรื่นดีนะ จะ Should บอก be. แล้วว่าขึ้นมาตรง I นี้ได้ don't think they have enough manpower left. to พวกเขาน่าจะมีกำลังไม่พอ control ที่จะคอยสังเกตการณ์อ่ะงั้นก็เหลือน้อยมากแล้วเด็กเข้าไปเลยเหรอความรุ่งโรจน์ในอดีตที่ดับมอด พวกคุณได้มาถึงสถานที่ซ่อนแห่งสุดท้ายของทายาทเทพราชา โดยมีสหายเก่าของคูเฟล่าเป็นผู้นำทางเดาด้วยเลยว่าจะมีการต่อต้านอย่างดุเดือดข้างในนั้นได้โปรดเตรียมพร้อมที่จะพบกับฉากจบของความโกรธแค้นซึ่งสั่งสมมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันให้ดี ขยัน ขยันเขียนคำอธิบายไว้แบบนี้
Wow. โอ้ไม่คิดเลยว่าสภาพข้างในจะมีสภาพแบบนี้เนี่ย They should all be holed up in here. Don't know how many. มันน่าจะเป็นเต่าขดหัวกันอยู่ในนี้ ไม่รู้ว่าเหลืออีกเท่าไหร่ Who cares? We'll round up จะไปฝนทำไมว่าจะเหลืออีกเท่าไหร่จับให้หมดก็พอ ระวังโดนฟุ่มโจมตีก็พอ Still, บุกเข้ามาแบบนี้ careful. แต่ก็ต้องระวังตัวอยู่ดี Only got one shot left. แม้อีกฝ่ายจะเหลือกำลังเพียงน้อยนิด แต่จะประมาทเลื่อนไม่ได้เด็ดขาด ฉันเคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาเยอะแล้ว Yeah, we'll know what they're really capable of once we've คนนั้นจะมีปัญญาแค่ไหนเชียวเดี๋ยวเจอแล้วก็รู้เองแหละ Deshret's relics may have been a ไม่ว่า force ชื่อ to ของ reckon with before, but their name means ทายาทเทพราชา จะเคยยิ่งใหญ่แค่ไหนมาก่อน แต่ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรให้กลัวอีกต่อไปแล้ว Yeah, they don't stand a chance with you here. ยิ่งมีการช่วยเหลือของเธอด้วยแล้ว They've been here once. ฉันจะเป็นคนนำทางเอง ฉันเคยมาที่นี่อยู่รอบนึง Let's get it on! Stabilize. Hey, There is no escape. Here you are. อีกตัวอยู่นะ หาไม่เจอ everyone hold hands. Buckle up. Yeah. This might hurt a little. Shine down. Hey, make yourselves at home. Let's get it on. You asked for it. This way. Follow me. อ๋อทางนี้แหละ Almost there. ทุกคนตามฉันมาพวกเราใกล้ถึงแล้ว โอ้ Wait, เอ๊ะเดี๋ยวสิไม่สังเกตการณ์ก่อนเหรอ for any traps. นั่นสินี่ไงประตูปิด Hey, เอ้ยเดี๋ยว you นี่ guys okay? คุณนายเป็นไรหรือเปล่าเนี่ย It seems like we just got trapped in มัน here. จะโดนขังเอาไว้ Don't นะ think we triggered anything มันจะ else. สัมผัสโดนกับดักอย่างอื่นนะ Watch out. The enemy's coming from ระ ahead. วังด้านหน้ามีศัตรูบุก Well, now that things have come to this, ในเมื่อเหลือ seems เป็น we'll แบ have บ to นี้ find แล้ว our way through. ก็เหลือแค่บุกทะลวงไปเท่านั้นสินะ Don't worry about us. ไม่ต้องสนใจพวกเราหรอก This could happen. เราเตรียมใจกับสถานการณ์แบบนี้เอาไว้แล้ว There could still be another way เธอ through. ลองหาเส้นทางเพื่อเราลองหาดูว่ามีเส้นทางอื่นไหม Let's go. We อ่ะลุย can't เลย let the boss down. อย่าขายขี้หน้าหัวหน้าเด็ดขาดนะ Let's check if there's another way. The เอ sooner อพวก we can make it พวกเรารีบ through, หาทางอื่นเถอะ the รีบเข้าไปช่วยเท่าไหร่ก็ยิ่งดีอะ Let's see. ไหนดูสิ I think I เหมื see อน a way ทางนั้น through จะมี over เส้นทาง there, อยู่นะ but it's being แต่โดน blocked by something. ปิดทางเอาไว้ Let's อะ try our luck with that mechanism. ลองไปที่กลไกนั้นกัน Okay, let's go. กลไกอันนี้คือ เปลี่ยนสีอะฮะ เปลี่ยนสีแล้วเกิดอะไรขึ้น เพิ่มขึ้นคือ ไม่ใช่คำว่ายกขึ้นวะ Solidify. There is no escape. โอเค เดี๋ยวแล้ว Another mechanism like the one before. แล้วเรามาทางนี้มันจะเชื่อมกับไอ้นี่ยังไงนะ We just need to adjust it a little. อ๋อ แบบนี้ใช่ไหมอันเนี้ยเอาลง มีจัมป์สแกร์ด้วย Stabilize. Torn to oblivion.
โอ้ห้องโถง Gather. Look alive! Flicker. Shine down! โอ้โห โอเคมันต้องแก้ฝั่งนี้ก่อนใช่ไหมจุดเอาขึ้นอีกรอบไปอันนี้มันจะหดไปใช่ไหมอันนี้ได้แล้วงั้นตรงนี้เปลี่ยนสีโอเคแล้วก็เปลี่ยนสีอันนี้อีกอันแล้วก็เราเปลี่ยนสีโอเคเปิดประตูได้ละเจอพวกนั้นไปเนี่ยน่ามาสมทบกันพอดีมั้งเนี่ยหรือเปล่าวะเดี๋ยวนะ I wasn't expecting ไม่คิด anyone to เลยว่า make จะมีคน it บุก from the other เข้ามา side. จากทางนั้นจริงด้วยเนื้อความคาดหมายจริง But as a desert dweller, ๆแต่ชาวทะเลทรายมันจะมา suppose we should เคียง be used คู่ to our folks กับ defying all เรื่องเหนือความคาดหมายพวกเราชินชามันแล้ว Don't waste your breath. เลิกพูดพลาดได้แล้ว แกไม่มีที่ให้หนีแล้ว Run. หนี Had I wanted ถ้า to จะเลือกห run, นทางนั้น I แล้ว would ก็ have fled จะมีโอกาส 1,000 มานับ times ไม่ถ้วนแล้วล่ะ already. I witnessed the ฉันได้ golden ประจัก age ษ์ of กับยุค Deshret's กับยุค relics. ทองของทายาทเทพ If I รา could ชาด้วย leave ตัว this เอง place behind, แม้ว่าฉัน I จะ would สามารถ once มี be ชีวิต now หนีรอดต่อไปได้ endless days of แต่ชีวิตหลังจากนี้ humiliation คงจะเหลือแต่ and ความ ruin. ทรมานอันหาที่สุดไม่ได้แล้วล่ะ Even now, พี่ my น้องที่ยัง brothers and I อยู่ still believe in one thing. พี่น้องที่ยังอยู่ต่างเห็นด้วยกับประโยคนึง The greatest should ผู้ยิ่งใหญ่ never ไม่ live ควร to มีชีวิต remember เพื่อ their fall. จดจำการล่มสลาย So you want to go out in a blaze of ดู glory? ท่าแกคิดจะแลกดูชีวิตสินะ Let us draw our weapons. ไปเลย ให้พวกมันได้เห็น The true พระพ power รแห่ง King Deshret ท่าน bestowed ท่าน upon ราชา his เดชเชต followers. ที่ประทานให้กับพวกเรา They are but two, while we ฝ่ายตรงข้าม hold จะ within แข็งแกร่งยังไงก็มีแค่ ourselves 2 คนเท่านั้น the entirety of the relic's glory. Wave 1, charge! Yeah. Eliminate them! เดี๋ยวมันแมคานิกอะไรวะเนี่ย On! Gloves off! There is no escape! Everyone hold hands. Don't think that you've won. We're just getting started. Sharing my knowledge. Shine down! Inazuma shines eternal! King Deshret will not abandon any one of his followers. เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนั่นมันบินได้ปะเมื่อกี้ Quackula! Everyone hold hands. There is no escape! Brothers! This is where we'll prove our faith. You all just want to die? None of us plan to leave this place alive! โอ้ Illusion shattered! The โอเค หมด slumber. The commander has finally fallen! ในที่สุดคุณออกคำสั่งก็ล้มสักที But they're still coming at us. แต่การจู่โจมพวกเขายังมาเรื่อยๆเลยอ่ะ This place is like a gladiator's ring. อย่างกับที่นี่มันอย่างกับสังเวียนประลองกระสุนเนี่ยตีต่อไปนี้ตีต่อไปก็ไม่มีประโยชน์ไหม Yes, keep ไป fighting! ลุยต่อ อย่าได้เกรงกลัว อย่าได้ถอยหนี To back นี่ down. คือสนามรบแห่งสุดท้ายของพวกเรา When the next wave comes, เปิดประตู try to draw รอบ away ต่อไป their attacks. พุ่งเข้ามา เธอล่อให้พวกมันมาโจมตีเธอนะ I'm going to see if I can take ฉันจะลองดูว่า out จะ that wall. สามารถทำลายชั้นบนนั่นได้ไหมกำลังเสริมอะ Get out of my way! ใช่ฮะ กำลังเสริม
หลีกทางไป Come and face me, Mitchell! ไม่เช่าไฟหัวออกมาซะ So they've broken ด้านหน้าก็ถูกทะลวงแล้วสิ Apologies, Lord ขอ Michel. โทษครับท่านมิเชล Like absolute พวกเขาไม่คิดเอาชีวิตด้วยซ้ They just keep ำไม่ว่าจะฟันยังไงก็ไม่ล้มสักทีโดนยำตีนไหม It would seem like this is the ดู end. ท่าเวลาที่เหลือจะหมดแล้วสินะ Time to pay for everything you've done, ถึง Mitchell. เวลาคิดบัญชีแล้วมิเชล You think I would คิด give ว่า you ฉันจะ the ให้โอกาสแก opportunity? ทำได้หรือไง I will be buried in the sand คืออะไรอะ alongside all the rest of our ให้ฉันได้ฝัง glory. ลงในทรายพบกับความรุ่งโรจน์ที่กำลังจะดับมอดนี่เถอะเดี๋ยวข้างหลังมันคืออะไร Hey, wait! เฮ้ยเดี๋ยวก่อนฮะมันจะทำอะไร We were too late. ไม่ทัน It's over. There's no more need to fight. ไอ้ชนะตัดสินแล้วพูดต่อไปก็ไร้ประโยชน์นะ But if you're still going to claim แต่ยังรู้สึกว่าฝัก so-called mercenaries ฝักฝีฐานรับจ้างมันสำคัญกว่าฉันก็ไม่รังเกียจที่จะฟ้องพวกแกอีกสักรอบหรอกนะ Hey, Dia! I thought เฮ้ย the ดิ man ย่า was ฉันเจอ call คุณ back ไกแล้ว up here right away. ฉันจะพาพวกเธอขึ้นไปเดี๋ยวนี้แหละเอ๊ะอะไรไม่รู้แต่ตรงนั้นมีกล่องทอง ตรงนั้นมีกล่องทอง Let's go. พวกเราไปกันเถอะใช่ไปเอากล่องทองก่อนสำคัญสุดเลยแหละทำไมผมรู้สึกไม่เคยเห็นรูปปั้นนี้รูปปั้นที่เป็นนก Who are you filthy rats? And why are you พวก always แกเป็นใครกันแน่ pestering ทำไมต้องคอยจ้องแต่จะกัดพวกเราด้วย You call yourself a member of the เป็นถึง infamous กลุ่ม Deshret ทายาทเทพราชา Still แท้ can't even ชื่อเสียง tell ก็ who's โด่ง made ดัง all ข the นาด way นี้ to your headquarters. แต่โดนคนบุกมาถึงบ้านแล้วยังไม่รู้ว่า คนที่บุกเข้ามาคือใครเนี่ยนะ Who knows what intent a bunch of พวกแกก็ rats เจ้า have. เล่ห์เหมือน We หนู try to โส catch โคร a นั่นแหละ couple, and you all กัด just show up on the กัด other นู่นที side กัดนี่ที instead. จะจับยังไงก็ How จับ are ไม่ we ได้ supposed to figure out what ใคร you're จะไป after? รู้ว่าพวกแกคิดอะไรกันอ่ะ Hey, have you ever heard of a เฮ้ย man by the name of นี่แกยัง Priscilla? จำชื่อกูเฟล่าได้หรือเปล่า Why would I know? ฉันไม่ It's รู้ not like I'm in ฉันไม่ใช่ charge. หัวหน้าเขาหน่อย This is your last ฉัน chance จะให้โอ to กาส talk. แกอีกรอบนะ Hey, เฮ้ย I บอก said I don't แล้วไง know. ว่าไม่รู้ I'm just an ฉั average น member ก็ of แค่ the เป็นลูกกระจอก I'll อ่ะ tell you the truth. ฉันจะไปโกหกได้ไง If you're here to find someone, why don't you look ถ้า for ตาม them หาคน yourself? พวกแกก็ไป Who ลื้ can อ remember every name and ไปลื้อ face หา of แฟ้มประวัติดูสิ people coming in and out every ใน day? กลุ่มมีคนเข้าออกตั้งเยอะตั้งแยะฉันจะไปรู้จักทุกคนได้ไง The irony. น่าขันเหลือเกิน His life became a light for สำหรับ so หลาย many, คน yet to ชีวิตเขา others, สำคัญ it ยิ่ง wasn't กว่าอะไร worth remembering. แต่สำหรับคนบางจำพวกแล้วกับไร้ค่ายิ่งกว่าอะไรซะอีก Where's the records room? ห้องเก็บ Answer me. ห้องเก็บแฟ้มประวัติอยู่ไหนอะ It's right over there. อยู่ All อยู่ the ตรงนั้น files are in there. แฟ้มประวัติ You ทั้งหมด can ยัง go เก็บ through ไว้ them ข้าง as ใน much as you want. พวกแกก็ It's ไป not เช็ค like เอง they สิ still matter anyway. ยังไงก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่แล้ว I mean the old ฉันหมาย records ถึงของ room. เก่า The old records ของ room? เก่า You mean พวก the one that got พวก burned แก down? หมายถึงที่พวกที่ถูกเผาไปแล้วเหรอ Kusela. คุณเฟล่าอ๋อ ฉันนึกออก I แล้ว remember him now. ไอ้คนขา The เดี้ย guy ง who นั่น could hardly walk. Watch your mouth. ให้ความ That's เคารพ the หน่อย boss you're talking about. เขาคือหัวหน้าพวกเราอะ He was definitely faking เอ it. อเขา We เขา all ต้อง let แกล้ง our guard แน่ down as soon as we saw him come hobbling in. ๆเห็นเขาเดินกระโผกกระเพกไปมาแบบนั้นผู้ทหารยามก็ประมาทกันไปหมด But in the short time it supposedly แต่ took ช่วง him เว to ลา take ที่ the dump, พาหมอนั่นเข้าไป he already got เข้า in the น้ำ way and มัน started ก็ the แอบ fire วิ่ง in เข้าไป the วาง records เพลิง room. ในห้องเก็บแฟ้มประวัติแล้ว He couldn't have possibly outrun us if he ไม่ wasn't มี on คน guard. แข็งแกร่งไม่มีคนแข็งแรงครบ32วิ่งตามทันเขาสักคนอ่ะจะเป็นไปได้ยังไงอะ And after that, Deshret's relics fell into complete disarray. หลังจากนั้นทายาทเทพราชาก็สูญเสียการควบคุมทั้งหมดไป Stop wasting our time. เลิกพูดพร่ำ Every เลย one แล้ว of us here is เขาทำอะไรลง perfectly ไป aware ละ of what he เขา had ทำอะไรลง done. ไปบ้างเราทุกคนอยู่นี้รู้ดีกว่าแกเท่านั้นน่ะ Tell me, บอกมา where is มัน the อยู่ไหน old records room? It's just over there. ก็อยู่ตรงนั้น Go ไง see it for yourself if it means that much to you. ถ้าอยากดูก็ไปดูเองเถอะ There's nothing left in there but ashes. ในนั้นนอกจากขี้เถ้า No ก็ไม่มีอะไร human เห could ลือ ever แล้วล่ะ survive that kind of เพิง inferno. ใหญ่ขนาดนั้นถ้า
ถ้าเป็นคนถูกเผาจนเกรียมก่อไปหมดแล้วมั้ง Bashar, Tikriti, บั let's ชา go. ทิคิตี้ We'll leave the ไปด้วยกัน others เถ here อะ to guard these guys. คนที่เหลือเฝ้าคนนี้ให้ดี Spare them no mercy. ถ้าเกิดมันกล้าตบตีก็จัดการทิ้งได้เลยเอ้ยข้างหลังมันคืออะไรวะ ผมใส่ว่าข้างหลังมันคืออะไรโอ้ยแสบตามีกำแพงเข้าไม่ได้ฝั่งนี้So, เอ้อ this was his ที่ final นี่นะ destination. ที่สุดท้ายเขาอยู่ How did he do it? เขาทำได้ยังไงเนี่ย Getting past all the guards เดินกระโผก with ก the ระเพก wind หลบ and ยา sneaking in here to start a หลบ fire. คนเฝ้ายามแล้วก็ล่อเข้ามาวางเพลิงในนี้ If he was nimble enough to do พวกเธอ that, ว่า then ในเมื่อเขา he กระ must ฉับ have กระเฉง been ข able นาด to นั้น get out of here after starting คือ a ที่จะ fire, เกิดไฟ right? ไหม้ขึ้นเขาก็คงจะหนีออกไปได้อย่างราบรื่นหรือเปล่า Tia. ดีฮะสุดท้ายก็ยังเป็นห่วงพ่ออยู่ดี I'm sorry. I Oh, know it's Tina. just wishful thinking. ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้น But ก็ let's คง look จะดี around. Maybe we can ก็ find เราลองตรวจ something สอบ someone รอบ left ๆดูเถอะ behind. ดูฟิว่ามีอะไรหลงเหลืออยู่บ้างเจอไม้เท้า Is this a cane? อันนี้คือไม้ Must เท้า be the one that Dia's father used. น่าจะเป็นอันนั้นฟินะ Kusela. หัวหน้าคุณเฟล่า Thanks for everything, ขอบคุณ boss. สำหรับทุกสิ่งที่ทำลงไปนะ We're fortunate to somehow find that cane after การ the ที่ไม้ fire. เท้าหรือรอดจากเพลิงครั้งใหญ่ได้ก็นับว่าเป็นโชคดีและโชคร้ายแล้วนะ Let's split up and look around some more. เราลอง What if แยกหา something กันดู else เถอะ is left behind? ไม่แน่อาจจะมีอย่างอื่นหลงเหลืออยู่ก็ได้ But what else could survive a fire like that? จะมีอะไรที่ไม่กลัวแม้แต่เพลิงไหม้เหรอ Huh? ดีย่าเจออะไร ดาบเหรอ Thought so. Wait! Isn't that the toy sword you played with as a child? The dragon is no more, for Princess Dia has slain it. Its head now hangs above the city gates. Her bravery has brought eternal peace and prosperity to us all. Dia, come on. This is the most important line. You can do it. But Dia, you defeated the dragon. Everyone's waiting for your speech. Still too shy, huh? All right, I'll do it. I hereby proclaim our victory. Evil shall plague us no more. I hereby proclaim our victory. Evil shall plague us no more, Dad. อ่า What's เอ๊ะ this? นี่อะไรเนี่ย ไพมอนเป็นคนเลี้ยงเลยนะ Don't you remember? ก่อนหน้านี้เคยถามฉันนี่ว่าจู่ๆกลายเป็นเศรษฐีแล้วอยากทำอะไรไม่รู้ฟัง And Paimon said that she would แล้วก็บอกว่าอยากซื้อของอร่อยๆเยอะๆใช่ไหมล่ะ You look super confused. ถึงเธอจะทำหน้าไม่เข้าใจก็เถอะ แต่ก็ยังชมว่าไพมอนน่ารักอยู่ดี These opportunities don't โอ come กาสแบบนี้หาได้ยากออก So today, คราวนี้ Paimon's ฉัน gonna ก็เลยจะให้เธอได้สัมผัสกับ special crash course on ปรัชญาการกินดื่มของไพมอนเองเจนนี่ไม่ค่อยใช้ค่าขนมไปกับคนอื่นเท่าไหร่หรอนะ Hey, come on. นี่ฉันก็ไม่ได้ขี้งกขนาดนั้นสักหน่อย Anyway,
The point is that you ยังไงก็ตาม content. เธอก็กินตามสบายนะ For sure, once you've gotten something in your tummy. อารมณ์ต้องดีขึ้นทันตาเห็นแน่นอน Junior Zad will also หา be ยาก here นะ shortly. ที่ไพมอนทำอะไรไว้เนี่ย Heard that we're back. ดิยาฟานก็รู้เรื่องที่พวกเรากลับมาแล้วเดี๋ยวเขาก็ตามมาแหละ Aw, thanks, เอ you อ two. ขอบคุณพวกเธอมากนะ Honestly, this is very บอกตามตรง unlike me. ว่า I ไม่ just เหมือน had ฉัน a เลย lot สัก on นิด my mind on our way ตลอด back, ทางรู้สึก so ซับซ้อนมาก I เลย didn't know what to say. มันรู้จะเปิดปากพูดอะไรดี My chest was filled with all kinds of ในอกฉัน intense อัดแน่นไปด้วย emotions. ความรู้สึก They just ผุง shook พ่าน me เต็มไป even หมด more than all the รุนแรง feelings we ยิ่ง shared ซะกว่า during การ our ผจญภัย previous ครั้งไหนๆก่อน adventures. หน้านี้เลย But เป็นเรื่อง when ส่วนตัว everything เนี่ย came to an end, แต่พอเรื่องทั้งหมด those จบ emotions ล also งแล้ว vanished without a trace. ความรู้สึกพวกนั้นก็ดับ I was หาย left ไปจน feeling หมดเลย more empty than ever แล้วก็เลย before. รู้สึกว่างเปล่าไปยิ่งกว่าตอนไหนๆ It was as if อย่างกับ I'd ว่า lost the thing that was most สูญเสียสิ่ง important to สำคัญ me. ที่สุดไปยังไงอย่างนั้นน่ะทุกอย่างมันกระทันหันเกินไปจริงๆนั่นแหละ Yeah, you're right. To many mercenaries, Mora เออ is the most สิ่งที่ทหารรับ important จ้าง thing ให้ in ความ the สำคัญ world. ที่สุดก็คือโมล่า But perhaps to us, แต่บาง it's ที the most สิ่งที่พวกเรา worthless ไม่ให้ thing ความ of สำคัญ all. ที่สุดก็คงจะเป็นโมล่าเหมือนกัน Idrisi and the others พวก all used to say อินดู that ฟี่ we ชอบ would พูด quit อยู่ if เรื่อย there was ว่า no Mora to be had. จะลาออก But ถ้า when ไม่ได้ it came to รับค่า avenging จ้าง my father, แต่การช่วย there was no แต่ Mora การ to be ช่วย made แก้แค้นเพื่อให้ anyway. พ่อของฉันไม่ได้รับค่าจ้างเลยสักแดง My reality shattered when I found out that the พ่อ father ชอบ who นิ always ทาน told เรื่อง me ราว hero เกี่ยวกับฮีโร่ stories ที่สุด was in fact a bad guy. จนกลายเป็น But คน look at ชั่ว me now. เรื่องนี้ทำให้ Am ฉัน I ฝัน any different? เรื่องนี้ทำให้ฉันฝันสลายนะ แต่ตัวฉันเองก็เหมือนกันไม่ใช่หรือไง Despite all my promises ปากก็ about พูด never พร่ำบอกว่า forgiving จะ him ไม่ยกโทษ and ให้ never trying to understand him, แต่ไม่เคยคิดจะลอง I ทำความ still เข้าใจ went to such lengths to find out แต่ the ก็ยังดื้อ truth. ด้านจะตรวจสอบ I ความจ nearly ริง even shed tears แถม for ยัง his เกือบน้ำตา sake. ร่วงอีกต่างหาก We're hypocrites, all of us. พวกเรานี่มันขี้ฝีแฟ้งจริงๆเลยนะ อย่าได้สงสัยในความจริงใจเลยนะ Yeah, you're right. นั่น It's just a นั่นสิ pity นะ that we often only น่าเสียดาย recognize our true feelings คนเรามันจะรู้สึก it's ถึง already too late. รู้สึกตัวถึงความรู้สึกที่แท้จริงในยามที่สายไปแล้วเสมอ You're back. พวกเธอกลับมาแล้วเหรอ All right? ไม่เป็นไรกันใช่ไหมไม่เป็นไรหรอก He is. เธอมาแล้วเหรอ Yeah. Many people ทั้ง from กลุ่ม the ภา court คี that came 30 over ยกคนกัน and มา I เต็ม just เลย wrapped up everything with my ฉันก็เพิ่ง dad. จัดการเรื่องของพ่อเสร็จเหมือน All กัน I น่ะ can do now is ต่อจากนี้ก็เหลือแค่รอผลการตรวจสอบน่ะ Huh? Dia, เอ๊ะ you're ดิ looking ย่า quite down เธอ today. ดูไม่ค่อยล่าเริงเลยนะ Paimon will explain. เดี๋ยวฉันเล่าเอง ตลอดทาง We're gone. เกิดเรื่องขึ้นเยอะเลยอะ I'm sorry. I really should have controlled my emotions better. I just เป็นเรื่องเศร้าจริงๆอะขอโทษนะ ฉันควรจะคุมสติให้ดีกว่านี้ แต่ว่า It's all right, my ไม่ lady. เป็นไรนะ You were คุณ hurt หนู by เสียใจ all ข of นาด this นี้ as ทำเอา well. ฉันรู้สึกผิดเลย Truth be told, คุณหนูก็ I'm เป็นเหยื่อ starting ของ to เห feel ตุ a การณ์นี้ little เหมือนกันนะ guilty watching you cry like this. Dia, แต่ your เธอต้อง pain เจ็บ must ปวด be มากกว่าฉันอีก worse. แน่นอน ไม่ควรเป็นฝ่ายเธอที่มาปลอบฉันสิ Hey, don't อย่า worry about ใส่ใจ me. ไปเลยนะ If anything, เพราะเรื่องราว this เขา whole thing เพราะเรื่อง has คราวนี้ finally shown me the difference between illusion and พอผ่าน reality. เรื่องคราวนี้ฉันก็ตาสว่างสักทีว่าอะไรคือภาพฝันอะไรคือความเป็นจริง My father probably thought เพราะฉันคงคิดว่า settle ถ้าเปลี่ยน into ส new ภาพ lives as สภาพ long แว as ด they ล้อม moved แล้ว to a new environment. คนเราจะสามารถยอมรับชีวิตใหม่ได้อย่างสบายอกสบายใจแล้วมั้ง That thought has even crossed my mind a few มีอยู่บาง times. จังหวะเหมือนกันที่ฉัน It's เอง like ก็รู้สึก saying, ว่า what's wrong with adapting ยอมรับ to ชีวิต new ใหม่ life? ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง However, there was แต่ always จิตใต้สำนึก something ของฉัน deep within ก็ my สงบ mind ลงไม่ได้สัก that ทีอะ refused to accept it. ฉันถึงกับสงสัย This ในความหงุดหงิ impulse ด brought งุน me ง่ายแบบ great นี้ turmoil. ความรู้สึก It ผิด even ที่ made หัน me feel หลังให้กับ ashamed ความ for หวังดี turning ของ my พ่อ back on your father's kindness. แต่เธอไม่รู้นี่ตอนนั้น But now that I can ตอน see นี้ it มาดูอีก again, ทีมันก็แหงอยู่ it แล้ว all makes sense. เพราะว่า The desert ความสงบ sands สุข are เป็นเพียง part of แค่ who I คำโกหก am, หลอกลวง and I will never be able พายุ to ทรายก็ remove ยัง this คง from หมุนวนอยู่ existence. ในสายเลือดของฉันอยู่ดี I understand how you feel. ฉันเข้าใจความคิดเธอนะ That doesn't mean I won't be making any แต่ changes ก็ to คง my จะมี life, การเปลี่ยน though. แปลงบ้างอะนะ As an อย่างเช่น example, I'm now ต่อ thinking จาก about นี้ taking ฉัน on อาจจะ some รับ small งาน odd ที่ jobs. ไม่ค่อยทำเงินมาบ้าง It's just like Idrisi said. ไม่อย่างที่ดิฟ I ฟี่ also พูดนั่น want แหละ to catch up to my father and become a character in his อย่าง play. ที่ฉันอยากตอน
นี้ฉันอยากได้ตามแผ่นหลังของพ่อบ้าง อยากกลายเป็นส่วนหนึ่งในตัวละครของนิทานเรื่องเล่าบ้าง Even if the ending of the story may be จ childish น and ridiculous, ถึงตอนจบสุดท้ายทั้งปัญญาอ่อนและหน้าขัน แต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยนี่
Isn't that neat though? Oh, you'll มันก็ be เท่เหมือนกัน whole ไม่ใช่ head หรือไงอะ mercenary, one that's รับ not จ้างที่ out ไม่ for ทำเพื่อโม war. ล่าน่ะ Why don't we go for a change of หลัง scenery? กินอะไร Let's แล้ว refresh พวกเราออก eating. ไปเดินทาง What about ออก stopping ไป by เดิน the เล่นเปลี่ยน bazaar ลม again? ที่แกรนด์บาฟาเป็นไง Right. You อ้อ said จริง you ด้วย wanted to get ฉัน a จำได้ love ว่า for เธอกะจะเลือกพรมที่ของที่บ้านใหม่นี่นะตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย We'll come along too. งั้นพวกเราไปด้วยนะคือคืนไปหน่อยคือคืนหน่อยไม่เป็นไรหรอก I can't thank you enough for taking care of me. ขอบคุณผู้นายมากนะที่ช่วยดูแลฉันมาตลอดทางเนี่ยยังไม่จบไปแกรนด์บาฟา อย่าปีนเสาเลย อ๋อฮะโอเคทางนี้ Oh, this rug here เอ้ย is quite ผมร้านนี้ไม่ simple. เร็วเลย The craftsmanship is งานละเอียด exquisite. วัสดุก็ Fabric is เลือก also of high ใช้ได้ quality. ดี Ah, here you are. เจอ Finally, ได้ฝึกก็เจอตัวแล้วพวกเธออยู่นี่เองเหรอ Hey, นาย aren't you นาย that? คือฐานรับจ้างคนที่กัดลิ้นตัวเองไม่ใช่หรือไง You can still talk. ยังพูดได้อีกเหรอเนี่ย Wait. Are you ไม่ here สิ to take หรือ revenge on us? หรือว่านายมาแก้แค้น what are you talking about? พูดอะไรของเธอเนี่ย Do I look like I could take ฉันก็ you มี all in a fight? ฉันก็มีปัญญา ฉันมีปัญญาแบบนั้นที่ไหนกัน I'll be on my way to give myself up to the ฉัน court. มาส่งของให้ต่างหาก เดี๋ยวจากนี้ก็จะไปมอบตัวแล้วล่ะ Once I woke up, เราจะฟื้นขึ้นมาก็รีบเก็บของไปยังที่หลบซ่อนของหนวดแห่งอาราอักมา นึกอยากแจ้งให้ข่าวให้พวกเขา when I รู้อะ got there, I found no one except the members who were still too injured to move. ปรากฏว่านอกจากสมาชิกกลุ่มที่แข้งขาบาดเจ็บกำลังพักฟื้นอยู่แล้ว คนอื่นๆก็หายไปกันหมดเลยอะ Ah, so you probably got there น่า after us. น่าจะหลังจากที่พวกเราออกมาสินะ Yeah, they told me that they had พวกเขาบอกว่า and everyone had turned themselves in to the authorities. เจ๊ Even that last camp was not going to last for much ผม longer. เพิ่งฟังเมื่อกี้ว่าเสียงมันเหมือนคนเลยดิคนเจ็บลิ้นแบบเราแก้แค้นเสร็จแล้วสมาชิกกลุ่มใหม่ไปมอบตัวหมดแล้วอีกไม่นานก็หลบซ่อนอีกไม่นานที่หลบซ่อนเนี่ยนี่ก็คงจะถูกตรวจค้นด้วย I had joined the cause to repay an old favor from Kusela. มันพูดแบบเจ็บลิ้นจริง They อะ turned themselves in. แล้วตอนแรกฉันก็เข้าร่วมเพื่อตอบแทนคุณเฟล่าได้แล้วละแต่ในเมื่อตอนที่ทุกคนไปมอบตัวหมดแล้วฉันหนีไปก็คงไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะ One of the injured members gave this box to me. คนที่บาด Told เจ็บ me that it contained some of คน the ที่ old บาดเจ็บ man's มอบกล่อง last นี้ไปฉัน possessions. ก็บอกว่าข้างในเป็นสิ่งของที่คุณเฟล่าหลงเหลือเอาไว้ให้ Everything left in the camp will get ของใน confiscated. ค่ายทั้งหมดต้องถูกยึดไปแน่ๆถ้าไม่เอามาให้ก็คงจะไม่มีโอกาสแล้วล่ะ Thank you. ขอบคุณมากนะ No worries. ไม่เป็นไรทุกคนต่างมีชีวิตอยู่เพื่อความเชื่อของตัวเองทั้งนั้นอ่ะ To comment or ไม่จำเป็นจะต้องตัดสินใครว่าใครถูกใครผิดหรอกนะโอ้ยเจ็บลิ้น So this box contains everything that Dia's father left behind. ในกล่องใบนี้คือของทั้งหมดที่พ่อดิย่าหลงเหลือเอาไว้ให้กันเหรอ Lighter than expected. น้อยกว่าที่คิดแฮะ Well, back in the day, the first thing เออ we did with ขอให้ anyone เขามีเงิน was เมื่อไหร่ spend it เขา on ก็ things มัก like จะเอาไปเสพ bits สุ and ก meat. กินเนื้อปรมาตีเทเมาไปเรื่อยนั่นแหละ But let's see what's แต่ว่า inside. ลองมาเปิดดูกันเถอะ What's นี่มันอะไรเนี่ย It's just นี่ a มัน bunch มี of แต่ขยะ junk. ไม่ใช่ยังไงแถมยังเหม็นด้วย Kind of stinks. Perhaps it's บาง just ที been อาจจะ left เก็บนานไปหน่อยก็ unopened ได้ too นะ long. A handwritten copy of a story. นิทานรูปเล่น The ที่เขียน paper's ด้วยมือ already yellowed. กระดาษเหลือง Looks กรอบ like หมด it's แล้ว about อะ to fall apart. เดี๋ยวแค่พลิกไปมา2 ทีก็จะแยกส่วนออกจากกันนะ It was against the academia's rules. สมัยก่อน because การ it's ครอบ for personal ครอบครอง use. หนังสือรูป If he ผิด was going to break that rule, การครอบครองหนังสือรูปเล่มผิดกฎของสถาบันกฎอะไรวะเนี่ยกฎมันไร้สาระวะ ในเมื่อทำผิดกฎแล้วก็ช่วยคัดลอกอะไรที่มันมีประโยชน์หน่อยสิ That probably means this was really นั่นก็หมายความว่าเขาคงจะชอบมันมากสินะ Ah, and here are a few tab- bags of children's snacks. The แถม packaging ยังมีขนมที่เด็กชอบกินอีก2-3 ห่อ Maybe that's where the แต่เป็น smell ผม was หมด coming แล้วอ่ะ from. กลิ่นเหม็นน่าจะมาจากพวกนี้แล้วมั้ง Did he get those for you? เขาซื้อให้เธอเหรอ Yeah, but เออ here's the thing. ฉัน though. ไม่ชอบกินสักหน่อย Even when I was a ไม่ชอบ child, ตั้งแต่เด็ก I แล้ว was never a fan of these kinds เขา of บอกว่าซื้อมา snacks. ให้ฉันแต่ He'd ปรากฏ always ว่า say ทุกครั้ง they'd เขาก็ got them for me. กินเยอะกว่าฉัน but อี in กอะ the end,
He always ate more than I ever did. Who even leaves snacks in a box like this anyway? อีอย่างเก็บของไว้แบบนี้ได้ที่ไหนกันนะ นี่มันความรู้ทั่วไปไม่ใช่หรือไงเนี่ย Forget it. เอาเถอะ Let me see what else is ไหน in ดูพี่ว่า there. มีอะไรอีก Razors, มีกล some buttons, some กระ round ดุม iron ใบมีด tiles, a wooden ใบ toy มีด pocket, โค้งตุ๊กตาไม้ตัวต่อ a wool scarf, which from the looks of ผ้า it พันคอขน probably สัตว์แถมยัง belonged เป็น to ของ a ผู้หญิงอีก woman, and แล้วก็มี a กิฟติดผม hair อีกอัน clip. Why are these things ทำไมถึงมี here? ของพวกนี้ได้นะของแม่เหรอ I'm จู่ suddenly ๆฉัน feeling ก็ a little scared. เริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาแฮะ I'm sorry, my lady. ขอโทษนะ but คุณหนู this is เขาก็ just the เป็นคน kind แบบ of นี้แหละ man he was. He แต่ว่า probably เขาคง saw เห็น this กล่องนี้ box เป็น as กล่อง some ขยะ kind แล้ว of มั้ง personal trash heap and มีอะไรก็ dumped me and จับ everything ยัด in หมดเลย One, no. ขวดเหล้าวะ Two ขวด empty เหล้า liquor เปล่า bottles. หนึ่งสองไม่สิ Tell me, you พวก guys. เธอว่า Are these คน the ปก kinds ติ of ที่ไหน things that a จะเหลือ normal ของแบบ person นี้ would ไว้กัน leave behind? เป็นคนที่เดาทางไม่ถูกเลย Huh? There's something in the bottle. เอ๊ะ ในขวดนี้เหมือนจะมีอะไรอยู่นะ Oh, you're อ๋อ right. อ๋อจริงด้วย จดหมายเหรอ All right, I got it out. It หลังจาก seems เท to ออก be มา a piece of เหมือน paper จะ with เป็น some writing เศษ on กระ it. ดาษ The bottom เป็นกระดาษ part's ที่ all เขียนอะไร damaged ไว้ from นะ moisture, though. แต่ด้านหลังเจอความชื้นไปหน่อยหวังว่าตัวหนังสือจะยังไม่เลือนไป I was suddenly seized with an หลังดื่ม urge หม to ด write a letter after หลังดื่มหมด finishing ขวด this นี้ bottle. จู่ๆก็อยากเขียนจดหมายขึ้น I มา just folded it up and left it จะ in เขียน the เสร็จแล้ว bottle, เก็บใส่ though. ขวดต่อแล้วกัน If I end up ถ้า forgetting ลืม about ก็ it, ช่างมัน it เถอะ won't really matter. To Dia. อะไรวะถึง It's ดีย่า a letter for me? เขียนให้ฉันเหรออ่านคนเดียวไปเงียบๆเถอะ It's all right. ไม่เป็นไร I'll just read it out. ลองอ่านดู If he ก่อน went to the ถ้า trouble เขา of เขียนจด writing หมาย a letter, there must have been some งั้นก็ต้องมี important เรื่อง things สำคัญ that he ที่ wanted อยาก to จะพูด say, แน่นอน or at least record down. หรืออย่างน้อยก็ที่เขาอยากจะบันทึกเอาไว้อะนะ My condition's becoming worse ช่วง and นี้ worse. ร่างกายฟุด If โฟ I ม can ลง walk without เรื่อย a cane anymore, ๆอย่าว่าแต่ออกไป it's เที่ยว not เล่นเลย fun. ขนาดตอนเดินยังต้องพึ่งไม้ Yes, เท้า I have many days left. หวังว่าพ่อคงเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้ว If you're reading this letter, then ถ้า I สู้ได้เห็น suppose จดหมาย you're ฉบับ already นี้ long พ่อ gone. คงจะไม่อยู่แล้วล่ะ You were adorable ตอน as เด็ก a baby. ลูก Everyone น่า loved รัก you. น่าชังเชียว Regardless of whether you ใคร were ๆก็พา crying, กันชอบลูกไปหมด laughing, everyone enjoyed ไม่ว่าลูก having จะ you ร้อง with you. ไห้หรือหัวเราะทุกคนก็ผ่านอารมณ์ดีไปด้วย But once you grew a bit older, you were no longer แต่พอลูก nearly พา as happy or แต่พอลูก cute. ความเข้าหน่อยก็ไม่น่ารักขนาดนั้นแล้ว It's probably Idrisi's fault. ต้องโทษพวกอินดิลิฟนั่นแหละ วันๆขอแต่อะไรก็ไม่รู้ Can you believe this guy? พูดอะไรของเขาเนี่ย He can point the คน finger ผิด at มันคือใคร himself. กันแน่เนี่ย Anyway, back to the point. ไม่เฟรดต้องพูดเรื่องสำคัญ I'm writing เรื่อง this so สำคัญ you would know not to feel จุดมุ่ง sad หมาย for ที่ me พ่อ if เขียน you สิ่งนี้ feel ก็เพื่อจะบอก and ลูก finding ว่า out the truth. เกิดวันหนึ่งลูกรู้ทุกอย่างเต้าก็อย่าเสียใจแทนพ่อเลยนะ The reason being that เพราะว่าอันที่จริงพ่อ I น่ะ was never your father to ไม่ใช่ begin พ่อ with. แท้ๆของลูกหรอกเชียร์พอทวิตหักมุมจัด Wait, what? เดี๋ยว Surely, นี่เขา you must be เราเล่น joking, อยู่ใช่ไหมเนี่ย I don't know. ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ I was quite formidable. ทำไม when I พ่อ was ยัง young. หนุ่มนะเก่งกล้าสามารถเลยนะ Cooler than some สุดยอดกว่า so-called flame main. สุดยอดกว่าราชสีห์ขนเพลิงเป็น100 เท่าเลยแหละ Really felt like the whole world was under my ยังกับ feet. ว่าทุนน้ำแผ่นดิน Just a ต่างก็ teeny tiny bit of อยู่ effort แค่ and ใต้ felt ฝ่า like I เท้า could rule over the ไม่ว่า entire จะอะไรก็ desert. ทำได้หมด ยังกับแค่พยายามเข้าหน่อย ก็สามารถกวาดต้อนทั้งทะเลทรายมาไว้ในกระเป๋าได้อะ But as fate would have it, ปรากฏว่านะ I วัน went หนึ่ง into the desert for a ตอน drink พ่อ one จิบเหล้าอยู่ day คนเดียว and ในทะเลทราย discovered a baby in พ่อ the ได้พบ sands. กับลูกที่ยังเป็นIt was you. ทารกน้อย You were just ลูก lying นอน there อยู่ตรงนั้น small ตัวเล็ก and นิดเดียว helpless. อะ You were เล็ก so ถึงขนาด tiny ที่ that if the แค่ลม wind ทะเล blew ทราย just พัด a ก็หน่อย little ลูกก็จะ longer, ถูก you ฝัง would have กบ been จม very กองทราย fragile. แล้ว But your cries were so loud they แต่ว่า made my ลูก head ร้อง hurt. ไห้เสียงดังมาก จนพ่อทรมาน Now ไป that หม I ด think of ไปหมด it, you พอนึก really ย้อน did กลับไปอีก bundle ที of energy. ช่างเป็นชีวิตที่เปลี่ยนไปด้วยพลังท่วมท้นจริง ๆ เลยนะ Sounds pretty serious. ดูท่าจะไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย I told Idrisi and the others that I had slipped up with a woman while out and about. ต่อมาพ่อก็เลยบอก None of อิ them ฟิ even doubted me. อิดิฟี่ว่าพ่อไปก่อความผิดด้านนอกไปนิดหน่อยอะแต่พวกเขาก็ไม่สงสัยพ่อเลยคนนิด I'm sorry that I had to lie to them รอ for พวก so เขามา long, ตลอด but ทั้งชีวิต I รู้สึกผิด really จัง had เลย no นะ other choice. แต่พ่อก็จะเป็นต้องทำอย่างนั้น I was their most esteemed leader.
พ่อเป็นถึงหัวหน้าของพวกเขาเลยนะจู่ๆจะมาบอกว่าพ่อเกิดอยากเป็นพ่อขึ้นมาคงจะไม่ได้หรอก
เออ This rainbow, if you เกือบ could จะ blow อ้วก them เหล่า away, เมื่อ just กี้ tranquil ที่ the กินไปเมื่อ sky. กี้ออกมาแล้วอ่ะ Anyway, Dia, เอาละดีอ่ะ you possess the kind of freedom and kindness that หนู we can มี only dream of. อิสระและจิต As ใจ far ดี as งาม how you ที่ should live your life, เราต่างใฝ่หา it'll be up to you to decide. ชีวิตต่อจากนี้ลูกก็เลือกกับมันเองเถอะนะ That's the end of the letter. ข้อความเขียนจบแล้ว In the end, he was still thinking of me as a จริงๆ เล little ย child. ท้ายเขาก็ยังเห็นฉันเป็นเด็กน้อยอยู่ดีอะโชคดีที่เขาเห็นเธอเป็นลูกนะ I suppose, or I would เอ have อไม่อย่าง suffocated นั้น under the sand ก็ a long คงเป็น time อย่างที่เขา ago. พูดอ่ะถ้าคนจะหมดลมหายใจท่ามกลางลมทะเลทรายตั้งแต่ยังเป็นทารกอะ He was a good father เขาเป็น too. พ่อที่ดีนะ The fact that he wasn't a จุด blood นี้ไม่เกี่ยวกับ relative สายเลือดหรือตัว doesn't ตนหรอก change that. Yeah. It's just a อืม pity that we น่า have เสี to ยดาย learn the ที่ truth ได้รับ of รู้ everything like ความจริง this. ทั้งหมดผ่านวิธีนี้ Do you already have some ideas สิ่งที่ about เขา the อยากให้เธอ decision เลือก I wanted you to make? เธอคิดไว้บ้างแล้วหรือยัง I do. เขาบอกว่า He first found me alone เขา in เก็บ the ฉันได้ sand จากทะเลทราย instead. ไปนะ I want to try my hand at แค่อยาก finding ลอง the ไปตาม person หา who คนที่ทอด abandoned ทิ้ง me. ฉันดู I just have one wish. ไม่ใช่เพื่ออะไรหรอก To tell them a story แค่อยากบอกเล่าเรื่องราวให้อีกฝ่ายฟังเท่านั้น that there once existed a childish and ว่า foolish ว่า gem อ with ดีต a เคย heart มี of คนหนึ่ง gold. ที่แฝงจะระเหยลอยชายทำอะไรตามอำเภอใจถึงแม้จะปัญญาอ่อนไปบ้าง แต่ก็เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ And that only under his care ทำให้ was ฉัน I ได้ able มี to โอกาส grow เติบโต and มาเป็น mature ฉัน into ใน the วันนี้ person I am today. If you end up finding any leads, can you share them with us? We go on adventures all เอ่อ the time. แบ่งเบาะแสไว้ให้เราได้ไหม We'll be อ่ะ able to find some information เมื่อเรา from ออกไป it. ประจนภัยกันบ่อยๆ ไม่แน่อาจจะเจอข่าวกรองที่เกี่ยวข้องก็ได้นะ Sure, Ah, I ได้สิ appreciate it. ขอบคุณนะ I wasn't expecting you to be so ไม่คิดว่าพวกเธอ enthusiastic. จะกระตือรือร้นขนาดนี้ ไม่อยากเห็นความพยายามของเขาสูญเปล่านะ I'll help too. ฉันก็จะช่วยด้วยนะ Thank you. ขอบคุณทุกคนนะ ขอบ Thank คุณ you พวก so เธอมากๆ เลย much. My life has certainly had its twists and turns. ถึง but แม้ว่าตั้งแต่เล็กจนโตจะไม่เจอเรื่องเล็กเรื่องใหญ่อะไรมาก เจอเรื่องเล็กเรื่องใหญ่มามากมายนับไม่ถ้วน แต่ฉันก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีอยู่ดี Because no matter where I've gone, อย่างน้อย I've always ตลอด been ทางที่ผ่าน surrounded มา by รอบตัวก็มีคนดีอย่างพวกเธออยู่เฮ้ยอ๋อเข้าใจแล้วโลหิตราชสีห์คือฝ่ายเลือด เป็นฝ่ายเลือดของดิย่าแต่พล็อตทวิสต์พ่อไม่ใช่พ่อแต่เก็บมาเลี้ยง โอเคก็จบกับสตอรี่ของดิย่านะฮะ ตอนนี้ก็เคลียร์ตามทันแผนแล้วสำหรับสตอรี่เควสแองเอาก็ช่างมัน ไม่ได้มีผลต่อสตอรี่อะไรมาก เอาเป็นว่าวันพุธก็มาปั่นอีเวนต์ต่อแล้วกันนะ แล้ววันนี้ก็ไปละครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่วันพุธ